Bismillah, alhamdulillahi wahda, wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Roduuwu baxillaasinu diinete duniyate roduuwi keerella keeshshitinoonni. Maganu keeri xaano ki'ne ledo ikko. Yaw sa'u lamalara sa'unte sayinsummonte gede tawhiidu rabbul aalamiini mittimmare Rabbul Aalamiinira yite giirantu mannootanna Rabbul Aalamiini mayira ammantino yite giirtu mannooti taarike shiimu shiima kikkise saoommo. Maa maa tamaarrummo yinanniha qaagooshshu geeshshira shirke yaa shirke yaa Maganu hoollori baalu aliidiha ikkase sasente suurira sasunku sai suuri giddo ayatooti giddo kabbaade tonaa mitte suuri giddo tonaa lamala ajajo mittu suurira tonne ajajo babbaxxino gari abbanni umikki darajinni ajajino ajajo tawhiidahonna umikki darajinni hooliyo hoolatto giddo umitinna kabbaade shirke ikkase la'noommo. Shirke yaa dammo shay'an yaa nakirate yinanni qaale la'noommo. Mittiri gatiikki baalankare gamba asse haqqano ikko nasse noosire nookkireno baalanta hooltaa gede la'noommo. Nakirate yinanniri dammo woyim dammo wo'mankare yinanniri hooli hoollayi base aana agurre loossinoonte yinanni akkawaawera abbiha ikkiro woyim ደግሞ coyi'rantuha ikkiha ikkiro kabbaade sokka noose gede ulamaootu worteota hasaambe sa'noommo. Hasaamboommokkirono konni gate aggaxaami giddo qaagishshaho. Layinki sayikkiti dammo annunna amate haqi kabbaade ikkasi la'noommo. Hakkiino dammo mitte nasse bayichiweelo shaanna yatiimu woxe anniweeli manni ooso woxe ita mannita kiilo mazzana kiilo moora moora yaa lowore lawoonke babbaxxewo kiilowa calla martinoonte naggaadewa calla marroonke mine uyinoonninke looso tagawete gari loosa hooga mittu manchira Maganu uyinosi alaaftinnate aqimesi faqqadaasi geeshshi fula hoogiha ikkiro kiilo moorro ledo taalo waylu lil muxaffifina yinoo giddo mare eanno gede mittee takaattatanno gede la'noommo. Qaale wonsha isliminnu giddo kabbaade base noosita la'noommo. እንደዛውም ደግሞ እስልምና ተከተላ dibaxillehonna giddeeta ikkasi la'noommo. Wole doogo baalanti haqu gobba ikkiteyotanna isliminnu haqu doogo ise mitto hojjicho calla ikkiteyotanna Maganuwa iillishshaa doogo jannatuwa iillishshaa doogo wole baalanti nookkita la'noommo. Mayitanno baseraati la'noommo. Wa anna haadha siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu fattabi'uuhu takattalle yee Maganu subhaanahu wa ta'aala ajajeyo daafira wole doogo damo takattaltinoonte yaanno daafira wole baalanti hayimaanoote haqunni gobbaa nootanna isliminnu haqa ikkasi la'noommo. እንደዛውም ደግሞ haraama ikkewore wo'mankare haraamunnatunni ammananna agadha ninke aana giddeeta ikkase la'noommo. Garrantannotinna wole dammo giddo mudukko milli assitannotinna aimiro noosi manna mama noommo ani yee xa'maa gede assitannositi Firaauni qaaqqo lossitanno manchonna qaaqquullise guddaye hiittootero la'noommo. Allah subhaanahu wa ta'aala giirantutano Allahara yite giirihano Allah subhaanahu wa ta'aala hiikko daraji worro la'noommo. Isi nabiyyichu mi'raaje fuli barra shittose doogote shitto hayilanya su'niissanite shitto isi ayete yaa tagarrama xa'manno geya hatte taarikese ninkerano ninke duumbaa daggaarira ummatu muslimu Muhammadi ikkehura wo'manku taarikese nabbabantaa gede ga'a qiyaamu barra damo wo'manku ale ikke asse kae Maganu jaza ase kaffalaa gedeno la'noommo. Firaauni damo tenne baatto aana reeshshasi fushshe halallaho Maganu tuge kae xaa geya kune Masrete gobba giddo taarikete Firaauni reeshshaati yinanna hakko moole wayi egemmiikkisi woy baatto di''ittosi diwaammisi mulla halallaho qeqame hee'ranno gede taarikete kultanonke. Lamenka hanni biddi assine la'e. Isi borojjicho Allaha amada amammanatenni Allaha mittimmanni mittimmarete gafamasenni Allaha mittimmarete sasaqaayya''asenni Allaha samaete shittote gede su'niitaata asse worisa. Iso dammo ise giiranni Maganu tawhiida saqaawwamino daafira te baatto aana baalunku maala'lannonna isi gede Maganu assitootinke yite huuccidhaa gede assara Maganu halallaho reeshshasi tuge haqqu gede mooshshe xaa gede xaa geeshsha kune masrete giddo no yiteeti lowo egennaamma la'inori hasaabbanno. Xalaatasi hiitto asse kaffi assaa gede la'e. Isi hiitto asse shollishaa gede la'e. Isi baxillaasine dammo hiitto asse kaffi assaa gede la'noommo. Ninkeno baxillaasinete ledo Maganu assonke. Baxillaasine ikkinannihu dihexxotenna dihalchatennina meessi giddo noohunniiti. Iimaanu yaa qalbete noo qalbete giddo nooricho ikkasi la'noommo. Firaauni borojjicho woyim ደግሞ qaaqqosi lossitannoti dimannu la''asire kaa'laasehu dinoonka hatte yannara assino roduuwa ayino dino mulese jajaasihu su'mi'ya kaffi yaanno taarike atsaafantaa di''itino hakko barra giddo noohu iimaan yinanniri giddo qalbete giddo kuusammori duunammohu isi waajjishiishanni qeelte sa'a gede assitu. Isi zayite isi giira mayi ledono kiirtaakkita assituse. Iimaanaho yaa Hasan al-Basri yiinte gede diuddi'ranna dibiifanna dihexxatena wodanu giddo noohu arrawu coyi're tagbaare hosiinsiha ikkirooti yiinte gede isi aana taarike lowota tamaarroommo. Tawhiidaho yinanni woyte hiittoo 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 taarikehoro hiittoo hayilenyaatiro ise giddo tamaarroommo ise xissinni. Mittu manchi tawhiidu weri ikkisi loworeno loosiha ikkiro turgumesi diafino yaate. Hajjeno asso, soomano soomo, maano asso turgumesi de'osi yaate. Turgumesi tawhiidunni eosi manchi shirkete giddo deao. Tenne aggaxaame kayiseemmora hasi'reemmoti maati? Lowo mannooti ninke gobbara mayitawo anino tawhiidaho ee fuloommonka yitawo. Anino isliminna amade aguroommo yitawo. Wallahi isliminnu halaalu eosi manchi isliminna dagurawo. Isliminnu halaalu eosi manni shirkete deao. Tawhiida tikikkileti mayyee a'uuzu billah mayyee fulahanni tawhiida mitto magano magansi'ratenni fule tonaa onte gabbadhayo fulaawo inni hiitto wodanisi keeraancho ikkino manchi tawhiida die'inona su'musi woshshamoommo yaara yiiro woyyawo tawhiidu manniwa hige shiqqi yoommona de'inoe turgume ea hooggeenne agure fuloommo yiiha ikkiha ikkiro woyyawo ayira tawhiidu mannooti hiittooreetiro la'noommo yaw mittu qissi mitto qassa kayisannona insha Allah Hiraqile yinannihu nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam Makkate da'wa assa yannara Abu Sufyaani isi gobba ha'rino. Hiraqile yinanni gobba Sooriya Sooriya yinannita nigdete ha'rino. Nigdete ha're hee'reenna mitto mitte xa'mo xa'minosi. Tonaa lame xa'mo xa'minote giddo xa ninkera ikkitaata mitte calla shiqisheemmo'ne. Ko manchi dayinohu nabiyyichaho ani yaanno manchi fiixinooni ki'ne giddo yee naggaade gamba asse woshshawo. Ee Abu Sufiyaani kuni Makkate nugusichi isooti yine kullayisi. Maahoyya koo mancho amo ofolli ane mule yee mitto kapho kaphiro ati ki'ne kaphisiissesi kaphosi hala'la fushshe shollishshesi yee ku'uri ledosi noore gamba asse wore tonaa lamenso sonne xa'mo geya xa'minosi. Mitte calla kulammo'neraati. Isi ammantino mannooti, Ay, diinesi ditamacha'inoena, bashsho ati diine woyyitanno yite gedensira higgannori nooni? yee xa'mino. Leellino'ne roduuwu, Nabiyyu Muhammadi ammante Nabiyyu Muhammadi takattaltanno mannooti, be'ro woy diine'ya woyyitannoe, be'ro hayimaanooti'ya woyyitannoe yite ka'eentinni isliminna agurte gedensira higgaari nooni? yee xa'mino. Hay hay horonta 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 yee qolino. Abu Sufyaani kaafiraho. Nabiyyichu ledo qasamaano urdete aana no. Lowo lowo beetesabesi gooffino olu meedi giddo. Ikke hee'reenna kapho coyra dichaalina mayyi ha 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 isliminnu giddo eorimma difultaa horontanni hakko gooffanno ikkiinina yii. Hiraqli qeesichu mayyee qoliu lawaa'ne ajaa'ibetal qudra hattoontiwe yii. Iimaanu nuurinna qalbete bashaashi, wodanu giddo noo maabiraate caabbichinna iimaanu caabbichi mittee xaadi duumba gedensira dihigannowe manchu. Tenneeti naxibe'ya. Iimaanu yinannihu Maganu ammana yinanni caabbichi no, nuuraho yinanniri. Nuurul iimaaninna bashaashatul qalbi, qalbete giddo noo hagiirri, hagiidhawa giddo qalbete giddo Maganu kalaqu aana uyinori caabbichu no qalbete. Hakku qalbete caabbichinna nuuru iimaanunnihu xaadduha ikkiro manchi beetti horonta duumbara dihiganno yee qeesichu masakkarino. Hakaza tawhiida amadino manchi duumbara dihigawo. Tawhiida amade kae qaaqqisi xiwameenna woy saasi xiwanteenna woy amasi xiwanteenna galtesi xiwanteenna minaannise xiwameenna shirkewa dihadhawo. Berono ammantehu Allaharaati di duniyate heeshshoraati. Tawhiida amaxxiteho diteho xiqimeraati zala'alameteeti. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil aalamiin yiteho laa shariika lah. Aneti heeshsho'yano salaati'yano gorro'yano gorreemmotino sagadeemmohuno hee'reemmohuno horontano reemmo wodeno amaxxe reemmohu Allah callaati wole dasi'reemmo laa shariika lah. Horonta isi aana diashaarrakeemmo. Xaano ledeemmona inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil aalamiin. Aneti salaati'yano gorro'yano heera'yano reya'yano Hee'reno looseemmohu Allaharaati, reyano amaxxeereemmohu Allaha callaati. Togo noo manchi mayyee gedensira higawo? Allahu akbar. Allahu Rabbi yee woshshiyo arrawinni ga'a gaamo afi're taawotta diwoshshawo horontanni. Hattoo fataninni Allah agironke. Sa'u lamalara tamaarrummoti qaagishshu geeshshira konne lawanna xaano qaxxaltanno mayyaanno mittu sahabichi togo yaanno Abdullah ibn Mas'udi ridwanullahi ta'ala anhu من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. نبي محمد صلى الله عليه وسلم ريني وتي مغانين سألبها نوتي قدنسان نومان نوترا ما تمغني فرمه ما تمغني خاتم يا ميتو سترغمه ما تمنون ما تمنسا غني أقول حقنوي تانسي ጣንሰ ነዲ ወሲያ መጨረሹ ቃሌ ጣንሳ ወነ ጣሚዮ አቤሎ ሬ ወተ ጣሚዮ ይነ ጣንሳ ሀቶ ጣንሳ ለአስሬዮ ማንቺ ቁል ተዓላው አትሉ ማ ሐረመ ረቡኩም ዐለይኩም ያኑ አያተ አነበቦ ሀኮ ነባቢሃ እከ እኪሮ ነብይቹ ጣንሲ ወቅሙ ወቅሙ ሀኮ ጊዶ ኖና ያን አብዱላህ ኢብኑ መስዑድ ሌሌወነ ተነ ቶኔ አጃጆ አላህ ስብሓነ ወተዓላ ሐራማ አሲኖኔ ሁና loosa giddi assiyo'ne tonne ajajo anabbabe'ne saoommo umiti Allahara asharraka hooga horo Allaha calla ama gazza'ama layinkiti annanna ama magan ayirrisidhanna danchimma insara hosa qaxxaltaa tonnenta kiiroommo'ne ki'neenti wirritine hasiisanno'neho Abdullah ibn Mas'ud yinotalla ise qaagisaa noommo'ne nabiyyichu xaa'me ha'reyo xaansa hasidhiniro la'a isi aana no kaatama maattama gane ወይም ደግሞ ነብይቹ መጨረሹ ቃልሲ ise ዱምባ ወለ lendookiti መጨረሹ ጣንሲሲ maatiro la'a hasidhiniha ikkiro konne ayata anabbabbe umihu mayyaannoho allaa ta'budu min allaa ta'budu allaa tushriku bihi shay'an isira horo ashaarraka hoolate umi darajinni tonne kaatamisi maatama ga'ne ha'reyo wasiyyi umihu isi aana mittore ashaarraka hoogate ya roduuwa'ya nabiyyichu xaansa diayirrinseemmo inshallah ayirrinseemmo gede Abdullah ibn Mas'udi ayirrado sahabaati nabiyyichaho kaaddamosi tonne diro kaaddamosi ወይም ደግሞ shiimimmasi jammare duucha woyte nabiyyichunnita siqqo haadhe kaen kaasen saadhe ledo baxxaakki sahabiyyicha wasiyyichu yaa wasiyyu yaa konneeti nabiyyu sallallahu alayhi wasallam akhiira ha'ni barra ha'rate albaanni mitto xaansa xaameemmo'nena woraqata abbidhe tsuufe tsaafe waanna waanna guma guma ikkewore tsaafe woreemmo'nena yaanno yine xa'minanni woyte sahaabootu gaaccaantawo mitu nabiyyicha xiwame nooha cinqete aana nooha mayyee tsaafara sammitinannisi konni albaa xaammotinna konni albaa kullonketi ikkitannonkena agurro yitawo mitu mitu laa egenno huntinoontenke nabiyyichu xaanso hasiisannonkena kulonkena yitawo Umari hatte yannara hanqe dihasiisanno yite coyidhawo coyidhawo hakkoyete nabiyyichu cancu batidhe tahodhe mule cancitinoontina yine manna billaallinsi hoolli መጨረሻ ነብይቹ ሬኒ ዱምባኒ አብዱላህ ኢብኑ አባስ hatto yaw ane mararsitannoeti yaw hakko bara nabiyyichu tsaafeemmo yiihalla hakko bara xaameemmo yii xaansalla maxaafalla maxaafeennalla anabbabo yaw Abdullah ibnu Abbaas yaa lowo egenno annaati lowo egenno sabassabino xaano egennote baxilli wolu noorino lexxara hasire wole egenno no hatto Abdullah ibnu Mas'udi mayyee wallahi tsaafe nafa tsaafeemmiro nafa wolere ditsaafanno qur'aanu giddo noorella tsaafanno xaano nabiyyichu xaansa la'a hasiri manchi qul ta'aalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum yaannoha nabbabu daye iso anabbabu hakkii sae wolere tsaafannori dinonka yaw leelliyo'ne nabiyyichu hayaatesi aanano woshshama reyaa woteno xaa'me ha'nu tawhiidaho kuni tawhiidu yaa kabbaadete Ubaadata ibnu Saamiti yinanni sahaabichi togo yawo nabiyyichu mitto barra togo yiinke anera qaale e'inanni no hee'noyi ki'ne giddo anera qaal kidaane e'e kae hakko qaal kidaane wonshiha ikkiha ikkiro Maganu duniyateno akheerateno seekkaasi. Hakkoye qaale'ya xeisiha ikkiha ikkiro Maganu baxiro duniyate qaxxaasannosi, baxiro akheerate qaxxaasasirano maarasirano chaalawo. Kayi duniyatella hee're hakkoye qaale'ya wonshiha ikkiha ikkiro ajrisi Allahaati, Allahawaati noosihu. Kabbaadu ajri Allahawa noosi yini yine woshshininke mitto barra yawo. Leellino'ne cee'mo coyeemmo gari. Mitto xaansa anera qaal kidaane inanni sase aayaata eemmo'ne Qur'aanu giddona, sasu aayaati noona, sase anqatse noona, hattee sase anqatse garu wonshe agadhe loosisi aana uurre hee'reemmo yee ki'ne giddo qaale eannoehu nooni? Yinoe garinni qaalesi wonshiha ikkiha ikkiro ajrisi Allahawaati noosihu, ga'a Allaha jaza aannosi. Xeisiha ikkiha ikkiro kayinni duniyate qaxxaasisiro akeerayita gatiho. Akeerasira woriha ikkiha ikkiro Allah baxiro qaxxaasannosi, baxiro maarannosi. Yine ka'ne mayini qul ta'aalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum yinanni aayaata nabbambi. Konne aayaati aana uurreyo manchi Allah subhanahu wa ta'ala ajrasi kaffalaasi gede qaale e'nosina. Yaani roduuwa, shirkeere la'ini, shirke hiittoo giwissannoro, nabiyyichu shirkete hiitto taaggalloro, shirke tenne gobbara hunate yaate hinkosi hiiqqamino nabiyyichu, albasi albisi mundiyo nabiyyichu, miqichisi hiiqqamino nabiyyichu, gobbasi shorramino nabiyyichu, sahaabootu gobbansa shorrantino. Konni tawhiidira yitanno. Ko tawhiidi qallaale richo lawonke. Xa ninke hasaambeemmo woyte wona albata ay bubbete aana hasaambanna babbaxxino mannooti tawhiida tawhiida yinanna macciishshineemmo woyte shiimare lawonke. Tawhiidu yaa aslete. Tenne naxime amadde. Tawhiidu yaa xintete, manchi beetti kalaqammoreeti. Shirke gedensoo daggirote. Baga ciiro yinayri dino ninke gobbara, baga ciiro yinayri bashsho nookki hayisso ikkeo kinnate aana ciirtaati. Hattoote shirke tini. Nabiyullahi Aadami ooso 10 ilama geeshsha shirkete yinayre degentino. Nabiyullahi Nuuhi hizbeeti shirke ashaaraka jammartuta Allah Nabiyullahi Nuuhi soyino. Baga ciirote shirke. Hatti baga ciiro shirke dagge asle ikkiyoha xinte ikkiyoha manchi beetti kalaqammo tawhiida baxaabbaxxe hunte agurtino. Lowo mannooti Allahanni adawadhatenninni wolu manni adawadha garra'ansarino. Allahanni tamakkatatenni woluri tamakkata roortaansari loworino. Ibnul Qayyumi hatto yawo rahimahullahu ta'ala anu. Walaw kunta naadayta hayyan la asma'tahu walakinna laa hayaata liman tunaadi. Kuni ati woshshattori ati majja'nattori nafse heedheemminsaro yee yitannohenka yee woshshi'ratto woyte barru baala ewelo'ya yite majja'nitanna ewelo'ya yite magansidhanna malte dagge uutaahenkawe. Kay ati woshshattonsari nafse nookkinsareeti, uminsara dichaaltaareeti. Ya Allah, ati woshshantonsari Maganu gobbaa noori wo'munkuri nafse nookkinsareeti yaanno. Taada ninke Allah subhanahu wa ta'ala ana aqrabu ilaykum min hablil wariidi yaannoha mundee'ne nigganni roore ani shiqoommo'ne, mule'ne noommo, ayino mereero'ne eoonke'ne yaanno Rabbal Aalamiin agurre wole manna magansi'nummoro biifanno. Mittu sahaabtichi taarike hasaambo yanna heedhunkero insha Allahu ta'ala. Majammara nabiyyichu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ambaasaaddare, islaamu ambaasaaddare umikkihu yinannihu Mus'ab ibn Umayrihu yinannihu egennammohu noona Makkatenni wode Madiina soyinosi nabiyyichu. Madiina soye kae Madiinate isliminna tamaarsiisi yee soyannosi. Tamaarsiisa tamaarsiisanna mittu manchi ooso lame mittee islaa'mitawo. Lamenti tini islaa'mite hiikkitanno? Tawhiida dambete amaddawo. Tawhiidu eannonsa isliminnu. Isi konni albaa shirkete anninsa dammo shirkete aana no yinanni mushrikooti giddo umikkiho. Egennaamuhunna maaleti jawa manchootina umisira hojjisira tawhiid shirke reyinoosi. Shirkennihu taawootu Manaaf yinanni mine wodhino. Ko manchi mine heedhanna heedhe wodhanna heedhanna heedhanna ooso tini sanaxxaltu gedensaanni tawhiida amaddu duumbaanni ma assa jammartu iso sabbaka jammartu. Amr ibnu Jamuh yinannisi. Amr ibnu Jamuh yinannisi konne mancho. Tini lamenti oososi dagge aguri kuni xaqqamaahena yitaasi wote laa horontanni yawo. Sabbakke mine qarrissusita maahoyyana hanni agadhe mare taawooti'yara amaaleemmona yawo. Mare taawootisiwa bishshiqinsa amaaltawo teessitanno geercho mancho joojjoota jawa mancho taawootaho badhee ofolshiinshe hakku isi isi coyi'rinoha amaale shiqinshota taawootu leellishitere ise coyidhannonna ise qoltanno leellano'ne wallahi asaazza mararsaa coye. Isi mare taawootaho togo togooreeti yee malaawote ise badhee heedhe hasaabbaho. Isera manfase kultiyote yinanni gede xa ninke gobbara manfase kultiyote yinanni gede taawoota wokkalte ise coyidhawo. Ate mancho badhee wodhe isi hasaawaho. Koo manaafi yee mooticha'ya yaanno. Kuni manchu dayino Muhammad yinannihu isi haaroo higge haa're dayino. Haa're dayino higge ate dibaxxannotena ate yarsitannote. Xaani isi hayimaanootiwa higite ooso qarrisse nooena higonso aguro yee malanno. Dayinohu ate giwannohu ate hunannohu ooso'ya qarrisse nooena higonso hiikko yee malannosi. Mancho sammi yitu masse diqoltu. Ayi gibbeetina dibaxootto hakka higa'yana amaale'yano dibiiffiyohena hiqirta maaro yee xa'me mito mitore bubbuure hixaana giire agure minira ha'rawo. Ha'rawete hashsha ka'e ooso haadhe mininni ishinu giddo massite huntaasi. Soodo ka'e basaaccae hase hase afe abbi. Buure hiqirta xa'me xaano wori. Layinki hashshano hatto tuggu, sayikki hashshano tuggu. Tenne shoolki hashsha mayyii mare hase abbe goraade abbe koo yiisi. Ge'recho nafa muichu dayiro badhiidose huxxaho qasidhe albiidise kalaakkalantannona albiidise gargadhitanno itaakkise gedena ate kuri qeeltoonke ati maganohona. Daye ate kisannoheha tenne goraade mummurte tugi yawo. Mummurte tugi. Umokki gatisi xaanni jammarte. Shoole onte hige abbe haashshanni shittote buura qarramoommona umokki agadhi xaanni jammarte yawo. Maahoyya isi minisira eanno minisira eate ooso dagge haadhe reyino woshichi ledo usurte massite xaano mittu boonira tugga. Tenne soodo kae hasa hasa maraa wote reyino woshichi ledo mittee tugge agurtinosi. Lae mayyii worabbun yabuulu tha'labaani bira'sihi laqad khaaba man baalat alayhi tha'aalibu yiti leeltiyo'ne. Worabbun yabuulu tha'labaani bira'sihi ede maganoho maganoho yinoonnihura tha'labaani kuni gereewo ittannoti maati? Insa oo umoho gereewo woshsha umoho shumaadhannosiha maganoho yee magansireemmo. Laqad khaaba man baalat alayhi tha'aalibu ara woshshanna kuni gancara'oo maati yinanniri ninke gobbara gereewo guddano gaanjudheoo umoho shumaadhannosi mootichi xaanni jammare rakasiyo shollino. Maganoho yee kaentinni woshshanna gaanjudhootu umoho shumaadhannoha magansireemmo xaanni jammare shollino umoho woshichunna gaanjudhuwa shumaadhannosihu yee hakko barri jammare wode isliminnaho ee hakko manchi. Ei duumbaanni daye nabiyyichuno daye isliminnu aana jawaate hee'ri. Jawaate hee'ranna hee'ranna Badirete xoorinnete daggawo. Badirete xoorinnetira nabiyyicha daye faqqadie mare qasameemmona yawo. Oososi aguri hadhooti ati lekkate aana shiimare qarru noohena aguri maganu faqqadewena hadhooti yaanno. Dee'ni ani shirkete aana hayaate agudoommo manchi diinete qasammanna diinete olanta labballi meedaho olanta ani mine goxeemmo ha'rella reemmo yawo. Gibbaawete mara nabiyyichu amarawo. Nabiyyichu amarawate maganu uzra uyinohena faqqandohena hadhooti yee hoolaasi. Hattee Badirete zamachira wi'la gatawo. Tenne layinki diro Uhude daggawo. Uhudete xoorinatera nabiyyicha qarrisawo. Faqqadiella ani magano huucci'roommona tini shafaafa lekka'ya marte hakkoye olu meeda kaddara magano huucci'roommona faqqadie yee qarrisawo. Maganu nabiyyichuno ma assaa yee faqqadannosi. Faqqadaasi wote goraadesi amaxxe du'a huucci'rawo. Allahumma irzuqni shahaadata wala taruddani ila ahli. Magano'ya miniralla qolte abbitooti koye ree kaime olu xoori mereero ree reeshshi koye uwaa gede assie magano'ya yee huucci'rawo. Xaate lamu kuwidi xoorinate jammartu qasama jammartu olantanna olantanna kaafiru giddonni mittu daye kae gane shiisi. Xoorinatu hakko karisi. Ree hasi'rinoha afi'ri. Hee'nanna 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 qissu taarike kultaa gedera Mu'aawiyi shoyiliina nabiyyichu hijiranni duumba shoyiliina lee diro gazza'anna shoyiliina leekki diro insa waamantiyo akkawaawera kabbaade lolahi daanno. Hayilanyu lolahi daye akkawawe xafune Badri Hamzao waamantiyowaati yinanni Uhudete xoorinatira afaminowi bayichu noona Madiina ha'rino manni baalunku laeosina hatte akkawawe indaalle way haameelo haro tini dagge wo'mita base indaalle agura gibbawo. Hakko woyte muslimu fiire fuliti mayyaanno shuhadaootu Uhudete xoorinatera gooffiyo jagnooti waamma koye la'naa agurreemmo umme fushshino yite umtawo. Ummayi wote Amri ibnu Jamuuhihu ma afamanno goxe noo mancho lawanno yitaa taarik. Goxe nooha horonta mittore bisisi kisamikki haaroo goxewo mancho lawanno reeshsha fushshite insa wirri assite wole basera waamtusita kuni qissu darajinniiti. Tawhiidu liyyinete leellaa noo'ne. Tawhiida amaxxewo manchi tawhiida amadewokki manchi mereero noo badooshshe kabbaade liyyinete leellaa noo'ne lae. Aqlu noosi manchi, wodanu noosi manchi, aimiro noosi manchi ane magansi'raa noommohu hiittooho yee lao. Ane magansi'raa noommohu isi maalla assaa noo yawo. Anera maalla xaqqamaano ikka afara'aytumu laata wal uzza wa manaata saalisata al-ukhra yaa. Hanni isi maalla xaqqantaa noo ane magansi'raa noommori. Kuni manchi Amr ibnu Jamuuhihu taawootasi mayyiino? Ge'recho nafa umose gatissaa noona ati umokki gatisi yii. Fatanu saateeti. Umosi gatisa hoogi jammare umosi gatisi manchu. Taawooti du umosi gatisa hoogi qoshaashu aana uwe isi kay umosi gatisi hakkii fule. Roduuwa'ya baxillaasine'ya tawhiidu hiittoohoro leellaa noo'ne. Ani hakkiha kikkisummo wote ane roore ki'ne taradda'inay. Anenni roorsine hala'lishshine ki'ne la'inay tawhiidu gara. Bi'iznillahi ta'ala tawhiidure xaano digundoommo. Xaano lowore hasaambeemmori lowori noonke. Tewo qissinni Amri ibnu Jamuuhi qissa libbitine qaagginannie. Ubaadata ibnu Saamiti nabiyyichaho qaale ihu maaraatiro qaagginanni. Abdullah ibnu Mas'uudi mayyee hasaabiro wosiyyicha nabiyyunnita macciishshitinoonni. Tenne wosiyyi giddo ki'neno heedhine roduuwinkeno heedhine banxeemmonsa ama banxeemmonsi anna banxeemmo roduuwanke banxeemmonsa beetesawense hocco soante nibirre soante roore konne tawhiida amadisiinse shirkete fushshine inni Mu'aaziu Amri ooso shirkete iso fushshitu gede ninkeno insa hatto fushshine Firaaooni qaaqqo umo fixxitannoti qaaqquullese zayitete gaffe ka'eentinni jannataho shitto assitunsa gede ninkeno annuwanke hatto assate Maganu kaa'lonke duuchanka haqqu aana uurrineemmo manna assonke yaanni tewo pirogiraamenke koye uurritaawo. Isi macciishshaho nooronna nookkirono dafoommona lamanninyawum tawhiidu yaa heeshshote, tawhiidu yaa alaamaho, gibete, ammaaraace nookkiho. Duuchanke tawhiidu aana uurrine ga'a jannatahono xaandeemmo Maganu assonke yaanni wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.